Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baiti muhabbatihi Nabi sallallahu alaihi wasallam sahabati wa tabi'in ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jami'an ma'alimna sunnah sunnah Al-Fatihah. Alhamdulillah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam annal wajibati ala qismaini huququllah ta'ala wa huququl ibadi. Wa'lam ngerti lan ngerti sira annal wajibati sak temene pira-pira perkara kang wajib iku ala qismaini ing atase ana rong bagian. Perkara yang wajib atau beberapa hak yang wajib itu terbagi menjadi dua. Huququllahi satu, huquqillahi ya siji pira-pira hake Allah taala hale muharul Allah wa huquqil ibadi lan pira-pira hake pira-pira hamba. Sama saja hak-hak kewajiban seorang manusia terbagi dua, satu hakullah, dua hak adami, sama saja. Hakullah antara manusia dengan Allah, hak adami manusia dengan sesamanya. Amma huququllahi ana pun tai pira-pira hai Allah taala halim maha luhur Allah. Iku famabnaha mongko utawi jumenengi huququllah. Iku alal musamahati ing ngatasi dimurahake. Hak-hak Allah tegaknya berdirinya adalah atas kemurahannya. Li'annahu karena sak temane Allah taala halim mahlur Allah iku ghaniyun zat kang semugi anil alamina saking wong alam kabeh. Kenapa di sini kok alal musamahah? Li'annahu ta'ala ghaniyun. Ketika kamu mempunyai sesuatu yang menjadi hak daripada Allah, contoh perbuatan kemaksiatan yang sifatnya tidak merugikan orang lain, maka kemaksiatan itu adalah kembalinya kepada Allah. Itu namanya hakullah. Kamu dengan Tuhanmu, kamu dengan pangeranmu. Lah, musamahahnya di mana? Kemurahannya itu di mana? Kemurahannya. Aman qara'a astaghfirullahaladzim kafaro khati'atuhu wa sayyidul asghar. Wong sing gelem maca istighfar astaghfirullahaladzim, dosa kecil satu demi satu terhapus, terlebur dengan bacaan istighfar. Namun sebagian ulama pun ada yang mengatakan sesuai dalam Adhkar Nawawi, dengan adanya Allah walaupun toh disebut Maha Pemurah, Maha Pengampun, tapi hal ini dijadikan sebagai alat. Ada yang ulama yang tidak sependapat. Sebagai alat apa? Sidik-sidik kesalahan istighfar, sidik-sidik kesalahan istighfar, sehingga alasannya orang itu tidak mau meninggalkan sedikit dosa, sedikit kecil bentuk dosanya itu tidak mau meninggalkan. Itu alasan. Ya. Walaupun toh Allah memang musamahah, ya Allah itu zat yang memberikan kemurahan karena Allah ghaniyun, zat semugi untuk semua alam, untuk semua ciptaan, khususnya adalah manusia. Wa amma huququl ibadi ana pun tai pira hak hamba iku fahiya mangka tai hukul ibad iku allati perkara yajib kang wajib apa al-ihtirazu menjaga utawa ngreksa anha saking allati. Lah hak-haknya hamba terhadap sesamanya apa? Kuncinya adalah yajibul ikhtiras, yaitu sifat menjaga antar sesama.
Kalau tidak bisa menjaga antar sesama, maka terjadilah apa? Dosa, kesalahan antara satu sama yang lain. Kepada siapa? Apakah kepada sama kelompok? Apakah sama ras? Apakah sama agama? Ataupun apa? Semua manusia yang lingkupnya adalah hidup di antara kita. Maka kita wajib menjaga dari segala aspek, kanan, kiri, depan, belakang. Apa? Jangan sampai kita menyakiti antara satu sama yang lain. Itulah hukukul ibad namanya. Hak-hak daripada sesama manusia. Ketika ada, Indonesia ada momen, ya. Indonesia ada momen apa? Idul Fitri, saling bermaaf-maafan. Ya, Indonesia tok sing ngono kita iya. Sing ngono kita iya, ini Indonesia tok. Luar Indonesia kita iya hari raya, senang-senang, makan dan lain sebagainya. Suriname ya. Nah, Suriname ya ono karena bagian dari Indonesia penduduknya dulu. Nah, itu. Ya, jadi itulah. Lah, hukukul ibad ini terlaksana dan tidak terlaksananya tergantung orang. Terlaksana apabila sebelum kita wafat, belum kita mati, ada bentuk pengampunan dan permaafan. Tidak terlaksana sampai kiamat akan terbawa. Sekecil apapun, ya, sekecil apapun itu. Sama juga dengan Allah pun sama. Ya. Itu. Namun, sebagian ulama berpendapat lebih berat mana sih ketika hukul ibad dengan hukullah? Berat hukul ibad. Kenapa? Hakulullah, ya Allah, kita memohon keampunan kepada Allah, tidak ada sifat gengsi. Tapi tidak sama manusia. Ada sifat gengsi, ada sifat malu, nanti kalau diginiin, nanti kalau diginiin, macam-macam. Lah, kadang umumnya orang meminta maaf pada seorang, tapi perbuatannya tidak nyampakan. Anak butuh. Pak D, mohon maaf ya segala kesalahan. Kesalahan ini apa? Oh, aku pernah jiko jambu dengan sampean Pak D. Nah, katakan seperti itu. Ya. Maka apa? Hukul ibad ini sebagian ulama berpendapat itu lebih berat daripada hukullah. Hukullah tinggal bertobat, tidak akan mengulangi dan lain sebagainya. Tapi hukul ibad selama belum ada permaafan antara satu sama yang lain, tetangga, teman dan lain sebagainya, jiron, depan, belakang, kanan, kiri, ya sudah. Maka terbawa. Sampai kapan? Yaumul qiyamah. Kan gitu. Nah, cara bahasa wong saiki koyo dene wong transfer. Ketika tidak ada permaafan, maka amal baiknya transfer dengan tersendirinya. Nah, cara piye biyen ngarani bluetooth jarine. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya den riwayatake apa ana Abu Hanifah sak temene Imam Abu Hanifah radhiyallahu taala anhu. Iku kana ana sapa Abu Hanifah iku lau kudune iku kana ana iku lau kudune Abu Hanifah ala ba'dil majusi. Ing atas sebagiane wong majusi apa malun bondo. Fadzahaba mongko budal sapa Abu Hanifah ila darihi maring omahe majusi. Imam Abu Hanifah iku mendapatkan uang, mendapatkan harta dari sebagian orang majusi. Lalu Imam Abu Hanifah mendatanginya ke rumah. Liyutoliba supaya nuprih sapa Abu Hanifah ing majusi bi iklan mal. Falamma wasala mongko semangsane tumeka sapa Abu Hanifah ila babi darihi. Ketika Imam Abu Hanifah sampai ila babi darihi maring omai maring pintu omai majusi. Ketika Abu Hanifah sampai di depan pintu rumahnya, waqa'a mongko tumibo ala naklihi ing atase sendale Abu Hanifah apa najasatun najis. Teko lawang omah ternyata Imam Abu Hanifah sendale iku ketibanan najis. Terus fanafado mongko nyipat-nyipatake. Ya otomatis nek sandal kena najis ya dikipat-kipatake. Fanafado mongko nyipat-nyipatake sapa Abu Hanifah nak lahu ing sendale Abu Hanifah. Tujuannya apa? Najise
yakin hilang. Namun apa yang terjadi? Fartafaat mongko dadi mumbul utawa mongko ilang apa anajastu najis. Najis ning sendalmu dikipat-kipatake, najis iki mau mumbul utawa ilang anak lihi saking sendale Abu Hanifah. Otomatis hilang. Mumbul utawa ilang najise mau. Lah ning ndi mlayune najise mau? Wa waqa'at lan tumibo. Apa najasah ala haiti daril majusi ing atase temboke omahe wong majusi. Jadi najise iki mau sing ning sandal dikipat-kipatake ternyata nemplok ning temboke omahe wong majusi mau. Fatahayyara mongko bingung sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah bingung. Iki piye aku rene iki meh nakoke masalah duit. Sandalku kena telek tak kepatake malah kena temboke. Bingung Imam Abu Hanifah. Lah bingungnya piye? Wa qala lan ngucap sapa Abu Hanifah, dia berkata, "In taraktuha kana dzalika sababan liqabihi jidari hadal majusi." In taraktu lamun ninggalake sapa ingsun ha ing najasa. Nak najis sing tememplek sebab kipatan saka sandal Imam Abu Hanifah iki nak tak tinggal, kata beliau. Najis sing ning tembok iki nak tak tinggal. Berarti kana mongko ana apa zalika mengkono-mengkono taroka atau mengkono tarok tuha iku sababan menjadi sebab likop khijidari hadal majusi maring olone utawa kotore temboke dindingi ikilah wong majusi. Nah tak tinggal dindingi kotor. Nah, iki juga perasaan lho iki. Iya kan? Ini namanya apa? Ya jibut lakhtiron juga loh. Cuma permasalahan najis kecil. Nak tak tinggal. Dadekno sebab dindingi wong majusi. Padahal wong majusi orang wong Islam. Dadekno kotor. Lah wa in hakaktu lan lamun ngerok atau ngerik sapa ingsun, nak tak kerok najise mau sing temempel ning tembok. Wa in hakaktu lan lamun ngerok sapa ingsun ha ing najasa. In hadaro mongko dadi leduk. In hadaro mongko dadi legok. Nah bahasa Demak apa? Legok ya. Dekok. Nah. Apa aturabu debu minal haid sang tembok. Yusar dene temboke mesti kan dadi legok mergone dikerok. Berarti omah zaman semono kuwi apa ya temboke iki dinding iki kapur Pak Dene. Ya nek Hanifah kan kudu dikerok sak tembok ya kok di klambi kan kudu disuwek. Iya, oh iya hukum Abu Hanifah. Oh iya, tidak bisa di ora dicuci. Oh iya. Temboke kudu dibongkar. Ya. Berarti bagaimana? Ya kemana? Di sisi lain pertama kalau ditinggalkan menjadikan kotornya dinding orang majusi, nak dikerok mongko dadi legok dinding iki mau. Supaya ini tujuannya nak dikerok kan resik, bersih. Tapi ngerusak dinding katakan. Karena apa? Dindingnya dadi legok. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Fadzaqqa mongko ndodok sapa Abu Hanifah ngetok pintu al-baba ing lawang. Fa kharajat mongko metu sapa al-jariyatu jariyah amat wadon. Faqala jariyah ora nama lho, amat wadon, pembantu aja. Budak amatul jariyah. Faqala mongko ngucap sapa Abu Hanifah laha maring jariyah. Abu Hanifah lalu berkata, "Quli limaulaki inna Abu Hanifata bil babi." Quli ngucap sira wadon limaulaki maring tuan utawa bendoro sira wadon. Sampaikan kepada tuanmu bahwasanya anak Abu Hanifah sak temene Abu Hanifah iku bil babi ana ing lawang. Sampaikan kepada tuanmu
Aku Abu Hanifah ada di pintu mau bertemu dengan Tuhan. Fakharaja mongko metu. Bismillahirrahmanirrahim sapa maula ilaihi maring Abu Hanifah. Wa dzanna lan nyono sapa maula yen ana sak temene Abu Hanifah iku yutolibu. Bakal nuprih sapa Abu Hanifah hu ing maula bil mali kelan bondo. Narik utang. Padahal apa? Bukan itu. Tapi itu ada zonnya, sangkaan daripada orang Majusi. Padahal tujuannya memanggil tuan tersebut bukan permasalahan mal, harta yang dimiliki oleh Majusi untuk diminta oleh Abu Hanifah. Wa dzakara lan wa akhadha fa akhadha mongko tumandang sapa Majusi iku yak taziru alasan sapa Majusi. Wis gawe alasan. Apa urung di duit kae. Apa Abu Hanifah dadi ya, gawe alasan. Tapi faqala mongko ngucap sapa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah radhiyallahu taala anhu. Abu Hanifah lalu berkata, "Hahuna ma huwa aula." Hahuna ing dalem kene panggonan. Ma utawi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma utawi perkara huwa kang utawi ma iku aula luweh penting, luweh utama. Di sini kedatanganku ada sesuatu yang penting, kata Imam Abu Hanifah. Wa dzakara lana nutur sapa Abu Hanifah qissatal jidari, atau cerita sapa Imam Abu Hanifah cerita qissatal jidari ing ceritane dinding. Jadi sing penting kimu ora kok malah nagih duit, njaluk duit kuwi ora, tapi cerita sing penting ternyata permasalahan tembok sing kena najis sangka sendali Imam Abu Hanifah sing dikipat-kipatake. Wa anna ulan sak temene kelakuan iku kaifa kepriye asabilu utawi carane utawi dalane ila tadhiri maring nyuceni jidat. Bagaimana caranya, cara mencuci, membersihkan dinding ini dari najis tersebut? Apa kata Majusi? Faqala mongko jawab sapa al Majusi wong Majusi. Fa ana abda'u bitadhiri nafsi. Fa ana mongko utawi ingsun iku abda'u ngawiti sapa ingsun bitadhiri nafsi kelawan bersihi awak ingsun, kelawan bersihi ati ingsun. Akhire opo? Ora kok nesu, ora kok piye, malah jawabe fa ana abda'u bitadhiri nafsi. Fa aslama mongko mlebu Islam sapa Majusi fil hali ing dalem saknalika. Jadi dengan sebab adanya hadis tersebut bukan menjadikan suatu perkara yang besar karena saling menjaga, ya kan? Saling menjaga tadi dari satu sama yang lain. Imam Abu Hanifah menjaga atas kesalahan daripada mengenakan najis pada dinding temboknya, sedangkan Majusi tidak mempermasalahkan Allah ke situ, tapi fa'ana abda'u. Berarti tidak mempermasalahkan pada najis yang ada di tembok, namun dia mau membersihkan dirinya. Malah dengan sabab itulah Majusi mengikrarkan dia masuk Islam seketika itu. Artinya apa di sini? Satu, bahwasanya tembok wae Imam Abu Hanifah masih mau mengakui bahwa dia yang mengotori. Dan bagaimana cara untuk membersihkannya supaya tembok itu menjadi bersih, namun Majusi menganggapnya hal itu tidak masalah. Tapi tadi yang sudah sampaikan dengan komat bahwa Imam Abu Hanifah ketika membersihkan itu tidak bisa untuk dibersihkannya, diambil najisnya, dicuci tidak, langsung dikerok, berarti jadinya lego. Tapi pertanyaannya sendale iso. Dalam? Sendale kok ora dipotong wae. Oh, jadi permasalahan itu kan sendal pribadi. Permasalahannya di sini kan ikhtiras tadi loh. Hukukul ibad adalah al-ikhtiras, jogo antara
perasaan satu sama yang lain, jogo dari perbuatan-perbuatan yang dilakukan dengan orang lain. Ini pembahasannya di situ. Makanya hukul ibad adalah allati yajibu al-ikhtirazu. Jogo perkara. Jadi wajib hukumnya. Makanya apa? Imam Hanifah tetap bertanggung jawab. Bagaimanapun menurut dia, menurut madhab dia, menurut hukum fikihnya dia adalah dikerok. Namun akan merusak dinding. Dinding jadi lego. Makanya apa? Dia bertahan mensuci. Kaifa tudhiruhu? Bagaimana cara mensucikannya ini? Ada cara lain enggak? Selain caraku. Kan gitu. Nah, namun dari jawaban Majusi apa? Tidak ada mempermasalahkan. Namun fa'ana abda'u bitadhiri nafsi. Aku akan lebih mensucikan. Aku akan mengawali mensucikan diriku daripada aku membersihkan tembokku itu sendiri. Maka dengan sebab musabab itulah fa'aslama halan. Orang Majusi masuk Islam seketika aku. Nah, wong awam ini guys. Alah. Kuno, tambahin tepok, rusakno we. Apa pun tak jelek yang. Tak betul sana. Najis membawa hidayah. Itu. Bismillahirrahmanirrahim wa nuqtatu. Utawi iki aku nak manani apa? Nuqtah diarani kesimpulan. Yes. Iso nuqtah diarani Titik tekan. apa? Titik tekan ya, Pak. Lah iya aslinya kan kuwi. Lah terus modelane apa dia jali? Yes, pokoknya kuwi kesimpulan dari hal di atas. Nuqtah, titik terangnya. Titik terang. Fihi ing dalam kisah iku anna Abu Hanifah tasok temene Imam Abu Hanifah. Iku lamah taroza semangsane ngreksa sapa Abu Hanifah angzul mil majusi saking nganiaya majusi. Padahal ora sengaja. Tapi dalam hal ini Imam Abu Hanifah mengatakan apa? Dikatakan bahwa termasuk mengzalimi orang. Padahal orang majusi pula, tidak seagama. Maka dengan adanya titik terang ini adalah lamah taroza angdul majusi fi dzalikal qadari ing dalam ikilah kotoran alqali kang sithik minadzulmi saking penganiayaan fali ajli tarkihi mengko krana arahe ninggal oleh ninggalake Abu Hanifah dzalika mengkono zalem intaqala mongko pindah sapa al majusi wong majusi minal kufri dari kekufuran ilal imani pindah maring keimanan. Inilah apa dari sebab apa ini Pak? Sebab dari faman ikhtaroza anil zulm. Dari karena Imam Abu Hanifah tidak meninggalkan najis yang menempel pada dinding rumah orang Majusi. Karena apa? Menjaga dari kezalimannya tersebut. Aku wis ngotori berarti mengzalimi. Walaupun toh bukan orangnya, hanya berupa tembok itu saja. Tapi dengan sebab itu menjadikan apa? Menjadikan pindahnya orang Majusi dari kekufuran menjadi orang yang beriman kepada Allah. Faman mangko utawi sapa wong iku ikhtaro jang reksa utawa ngedohi menjaga sapa man anizulmi saking zaliman. Kaifa iku halit priya kunu ono apa halu tingkai man indallah ing dalam sandingi Allah. Indallah ing dalam ngarsane Allah taala halim ulur Allah. Bagaimana orang bisa menjaga kezaliman ketika keadaan tingkahmu itu berada di hadapan Allah? Sing iso jawab ki sapa, Pak? Sing iso jawab ya awakmu dhewe. Aja jawab pertakanane jawabane wong liya. Kan ngono iki. Bagaimana orang yang menjaga dari kezalimannya? Kaifa yakunu halu indallahi ta'ala. Iki we Imam Abu Hanifah agek ning hukukul ibad. Bagaimana nanti dengan hukukullah? Nah, sing iso jawab ya sampeyan dewi-dewi. Krana apa? Sampeyan duwe ati dilebokno. Wong zalim ngani ngoyo ning karo tembok tapi tembok kuwi ana sing duwe wae kaya ngono. Terus piye ning ngarsane Gusti Allah ketika kamu menjadikan kezaliman itu berhadapan dengan Allah dengan kezalimanmu sendiri.
Tadi apa? Di depan kita sudah kita bahas. Hukukullah. Ada yang namanya musamahah. Allah adalah berbelas kasihan. Ya, tinggal kita memaknai belas kasihan itu yang bagaimana. Memang Allah ghaniyun 'anil alamin. Allah ghafurur rahim. Ya kan? Segalanya Allah itu. Itulah menjaga lebih berat hukukul ibad daripada hukukullah. Kenapa? Hukukul ibad memerlukan suatu keberanian, memerlukan mental, nyali, ono kata izin dan lain sebagainya. Iku hukukul ibad. Nah orang mbok lakoni, yo kebaikanmu sedikit apapun akan terpindahkan dengan sendirinya. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faidatu tsaniyatu utai faidah yang kedua dari Maliki Yaumiddin. Iku ikhtalafa berbeda pendapat sapa al-qurra'u, ulama ahli bacaan Al-Qur'an min hadil kalimati sanging fi hadil kalimati ing dalem ikilah kalimat. Faminhum mongko iku sebagiane al-qurra. Faminhum mongko iku setengah sanging al-qurra man utawi wong qara akan maca sapa man Maliki Yaumiddin ing Maliki Yaumiddin. Wa minhum man iku sebagiane qurra man utawi wong atau man utawi ulama kena qara akan maca sapa man Maliki Yaumiddin ing Maliki Yaumiddin manya pendek. Hujjatuman utawi dalile wong qara utawi dalile ulama qara akan maca sapa man Maliki ing lafat Maliki manya panjang. Iku wujuhun ana pira-pira wajah. Al awalu utawi kang pertama iku annafihi sak temene iku tetep ing dalem Maliki harfan ana huruf zaidan kang tambah. Ada huruf tambahan. Ya kan? Malik huruf tambahannya apa? Alif zaidah berupa isim fa'il. Malaka malikun fa'ala fa'ilun. Ada alif ziyadahnya. Makanya ada huruf tambahan. Fakanat semongko ono. Bismillahirrahmanirrahim. Fakanat semongko ono apa qiraatuhu wacane man iku aksar luwih akeh apane sawaban pahalane. Iki argumen pertama. Membaca Malik Yaumiddin aksar sawaban. Sawaban saka ndi? Hanya ketambahan sak huruf. Kuwi lho ditungake. Menaku tambah sak huruf namo ora. Lah, akeh aku berarti ganjarane. Ngono lho. Mergone nambahi nafas. Ngempet nafas sak huruf ya lumayan. Lho, annafihi harfan zaidan. Mergo tambahan sak huruf karo ora kuwi lho. Ngampe ana mbakas ning pahala. Dadi niku sami kali sing alamin iki. Dalam Alamin. Kan enten alamin sing dawa ke kados Maliki apa niku wae. Kan alhamdulillahirabbil alamin. Amin dawa langsung enten sing. Oh, kalau itu panjang semua Kang, cuma khotnya berbeda. Satu ada yang memakai alif, satu ada yang memakai harokat tegak. Nah, bedanya di situ. Itu tergantung khotnya. Kalau ini perbatasan kata. Ya, perbatasan kata, ya. Isim fa'il dengan fi'il mandi. Ya. Isim fa'il dengan fi'il mandi. Nah, itu. Malik jelas isim fa'il. Tuh, kalau malaka isim fi'il mandi. Asani utawi kang nomor loro iku ana sak temene kelakuan iku yaksulu hasil fil kiamati ing dalem dina kiamat. Apa mulukun pira-pira ratu. Kasiruna kang akeh. Kasiruna kang akeh amal maliku. Anapun utawi Malik al haqqu kang hak liyaumiddin ing dalem dinane pembalasan. Iku falaisa mongko ora ana sapa Malik, ora ana iku illallahu kejaba Allah. Malik, tidak ada Malik di hari kiamat nanti kecuali Allah. Makanya apa? Beda dengan Malik, keterangannya panjang itu, ning mburi engko ana kabeh. Apa perbedaannya nanti Malik dengan Maliki? Asalisu jelas Malik adalah bacaannya daripada para ulama pada di kiamat nanti banyak kerajaan, banyak raja, banyak ratu. Tidak ada ratu yang berhak yang benar dari kiamat kecuali Allah. Maka Malik adalah Allah Subhanahu wa taala. Asalisu tadi yang nomor 3.
Iku al-maliku utawi wong kang miliki. Di mana wong kang miliki? Iku qad yakunu kadang ana. Sapa? Bismillahirrahmanirrahim. Iku al-maliku utawi wong kang miliki iku qad yakunu kadang ana. Apa sapa malik iku malikan. Aran malik, aran ratu. Waqat layakunu kadang ora ana sapa malik. Ora ana iku kama annal malika kaya sak temene ratu. Kaya oleh sak temene ratu iku qad yakunu kadang ana sapa malik iku malikan wong kang duweni. Waqat layakunu lan kadang ana, kadang ora ana sapa malik. Waqat layakunu lan kadang ora ana sapa malik ing malika. Tak terangno ken tetep mudeng ya. Aku memahami iki ya rada suwi. Ngene lho. Sing jenenge malik, orang yang memiliki, kadang dia adalah seorang raja, kadang juga bukan seorang raja. Kadang dia memiliki, kadang juga tidak memiliki. Saiki contohnya apa? Sing diarani malik itu adalah penguasa, pemimpin, raja. Kadang memiliki, kadang memiliki. Tinggal kamu memaknai. Makanya di sini diberikan dua kategori. Qad yakunu dan qad la yakunu. Ya kan? Pemimpin kadang dia memiliki dan kadang dia tidak memiliki. Memiliki apa, Pak? Kalau kita kembalikan kepada Indonesia khususnya, pemimpin, presiden itu bisa dikatakan misalkan disebut malik. Dia memiliki apa? Apakah dia memiliki kewenangan yang harus dilakukan? Memiliki pura kira-kira. Kalau Allah itu malik karena dia memiliki. Memiliki apa? Memiliki mamluk. Kalau malik yang tidak memiliki makhluk, maka itu bukanlah malik hakikinya. Hanya sebagai ratu penguasa. Ya, makanya apa? Sebagian ulama berpendapat rakyat tidak harus patuh kepada seorang pemimpin. Artinya rakyat tidak harus patuh sepenuhnya kepada malik fid dunya. Iki. Kok digoleki nek. Merpatu ora ketok ya. Urip iki, Kang. Fal malakiyah fal malikiyatu mongko utai bangsa malikiyah wal malakiyatu wal malikiyatu lan bangsa malikiyah iku kotan faku teman-teman kapecat apa kulu wahidin saben-saben suci min huma saking malikiyah dan malikiyah anil ukhras saking kang meneh illa anal malikiyati illa anal malikiyata kejaba to angin sak temene malikiyah iku sababun dadi sebab liit telah kita tasarrufi maring sahe utawa mutlake nasarupake wal malakiyah tu utai malikiyah iku lesot ora ana sapa malikiyah iku kadzalika kaya mengkono sababun liit telah kita tasarruf. Berarti fakana mongko ana sapa al maliku malik tawa raja iku aula sapa raja zat kang miliki iku aula lebih utama. Malik itu Allah yang panjang, tapi yang pendek itu adalah penguasa. Saya ulangi, maliki itu adalah Allah, al-haq liyaumiddin. Kalau malik adalah raja yang tidak memiliki kewenangan. Makanya di situ disebab diterangkan qatan faku kullu wahidin minhuma anil ukhra illa anal malakiyata sababun li itlaqi tasarruf.
Ya kan? Segala hal adalah Allah yang mutlak mentasarufkan, mutlak untuk menyampaikan. Lah Malikiyah laisat kadalik. Malikiyah ini adalah kue kepala keluarga, Pak RT, Pak RW, Pak Kades, Pak Camat bisa. Ya. Bukan Malik tapi Malikiyah. Itu. Makanya apa? Tidak bisa secara sah mutlak mentasarufkannya. Pembahasannya di sini apa? Kalau disebutkan adalah yaumiddin, kaitannya kan gitu. Maliki yaumiddin. Ning donya anakmu iku dadi kewenanganmu. Ning donya masyarakatmu kowe dadi penguasa, maka kewenanganmu kowe sing ngatur krana menjadi pertanggungjawaban. Namun ketika di Maliki Yaumiddin sampean ora iso apa-apa. Hanya sampean apakah ketika menjadi malik ning donya iku apik berarti oleh pahala, nak elek berarti yo oleh dosa. Iki makanya apa? Tidak bisa sababul li tasarruf. Nah iki ya. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ar-Rabi'u utawi kang nomor 4 iku anal malika, iku anal malika sak temene malik iku mulkun kang ratoni lirrakyati maring rakyat. Nah iki. Kalau malik dia adalah sebagai penguasa untuk rakyatnya. Mulak mau kelas kecil adalah keluarga, rodok gede sithik RT, rodok gede sithik RW, munggah sithik kades dan seterusnya. Lawal maliku utai malik iku malikun menguasani ngratoni ngrajani lil abidi maring pira kawula. Jelas ya iki ya. Wal abdu utawi hamba iku adwanu luweh andap luweh asor apane halan tingkai minar ra'iyati tinimbang rakyat. Rakyat dengan abid itu adabnya kepada malik pas ndi? Apa eneng? RT sambutan, "Hei para budak-budakku." Eneng. Makanya apa? Ada perbandingan kalimatnya di sini antara malik dengan abd. Abd adalah hamba. Kenapa disebut hamba? Karena merasa rendah dirinya dibandingkan yang mencipta. Kalau malik penguasa, pemimpin dengan bawahannya, rakyatnya itu sama. Yang membedakan apa? Hanya kelas VIP. Karena dia menjadi RT, karena dia menjadi kades, kue dadi rakyat. Wujudnya adalah sama manusia. Nah iki. Lah nek malik adalah malikun lil abidi, kue karo Gusti Allah. Nah, menurut diarani asor, rendah. Nah, iku. Bismillahirrahmanirrahim. Wajaba mongko mesti apa ayakuna yen toh ana apa alqahru sifat nyereng fil malikiyati ing dalem sifat malikiyah iku aksar luwih akeh minhu tinimbang qahar fil malikiyati ing dalem sifat malikiyah. Makane apa sifat qahar sifat nyereng Gusti Allah bentak kowe kuwi luwih akeh tinimbang kowe dibentak RT pisan. Ala ya wis Saudara mangkat. Nah, lah kowe nek Gusti Allah ameh ning ndi wae. Ameh ning ndi wae tetep kowe dadi abdi Gusti Allah ora? Nggih. Kowe Indonesia, pindah ke Malaysia, tetep dadi abdi Gusti Allah ora? Pindah kolong langit. Nah, kowe RT-ne Komet pindah ning RT-ku, ora dadi anak buah Komet. Berarti apa? Penguasaan berbeda. Ya kan? Tapi kowe ning dine Indonesia ya dadi kawulane Gusti Allah, ning pindah Malaysia ya dadi kawulane Gusti Allah, ning Arab Saudi ya dadi kawulane Gusti Allah. Anak kowe kok RT, towo desa,
pindah dari pemilihan satu pemilihan yang lain? Iso. Nah, iku maksudipun. Fawajaba mongko wajib apa ayakuna yen to ana sapa al maliku zat kang ratone iku akhlak luhur apane halan tingkai minal maliki tinimbang maliki yaitu rajul. Al-khamisu wa wal absam al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana berdoa ya kana sayyidina sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.